My beautiful people, no be small thing o, no be small matter. As e be right now, right now so, Regina Daniel don reply her followers wey dey harass her sake of say e come be like say as a billionaire wife, she suppose to dey do everything in new every blessed day. Beautiful people, una see this video wey Regina Daniel post with her husband as dem dey on their way to her village. My beautiful people, this dress wey she wear, na so e take her. She was looking very beautiful and like take away, you know. Na there she come post video where she wear this beautiful dress. So, my people, the fact say Regina Daniel look take away for this dress no be the problem of the people. The problem of her followers na sake of say Regina Daniel come dress for this beautiful dress wey she don wear before. Una don hear this kind one before? My people, dem say why Regina Daniel go wear the beautiful dress wey she don wear before? Nothing wey person no go see as a celebrity and as a billionaire wife. Beautiful people, you go agree with me say this dress look very beautiful on Regina Daniel. Everyone go agree say when you wear that beautiful dress wey many people dey compliment you on and say you look take away on, you will wish to wear that dress again. Na wetin happen for Regina Daniel side na im be this o. Beautiful people, e mean say as a billionaire wife, make Regina Daniel dey wear a new dress every blessed day. Like, seriously? No be small thing. Okay, as she decide to wear this dress, accompany her husband, maybe her husband even tell her say, "I love this dress, wear this dress." Na there her followers say, "Why o, why she go do such?" However, na there Regina Daniel come come out, come respond to the people. As e be say dem talk say as a billionaire wife, she no suppose to repeat dress or any attire wey she put on to come out for public display. She come talk say she na human being na, una know. Na so she come take reply to her people, to her followers and everyone wey be say dem want to dey see her looking stunning every day in a new attire or dress. My beautiful people, na there Regina Daniel come talk say, okay o, say she think say she just learn say you cannot wear an outfit twice being a celebrity. Say she no know before o, say she think say as the cloth dey beautiful, she fit wear am before and wear am again. Na there she come ask the question, she come talk say wetin she go do like this, like this so, because she think say she get many, many cloth wey she go like to wear again, sake of say she love them and they look beautiful on her. As she take put am na there, she come talk say, "What should I do like this? Because I have plenty fine clothes I have worn and we still wear o." So as e be like right now, right now so, she dey let una know say even though she don wear some of them before, those ones wey she like, she go still like to wear them again. And as e be like this so, wetin her fans go do about it, sake of say she cannot do without wearing those clothes again. My beautiful people, for comment section, dem no leave Regina hand o. Na so many people dey compliment her, as many dey compliment her hair. Na so many dey talk say she looks beautiful, but at the same time, why her husband wey be Ned Nwoko go carry baby, say him don too old to dey carry baby like this so. Guys, even though Regina Daniel dey wish her fans happy Easter, na there her fans continue to say since Ned marry Regina, he come dey fine. Beautiful people, e be like say dem dey like tell us say Regina don dey get impact on Ned, sake of say dem talk say husband and wife dey look alike sometime. So the blood mix don already dey take place. My beautiful people, dem come ask Regina say, if you love carrying the kids, so what should we do? Sake of say na her own business be that. Dem talk say make she mind her business. Say to carry kids no be their business. Na there many people come talk say if Regina wey be billionaire wife go fit repeat her cloth, Who dem be wey no fit repeat cloth, sake of say this one be like say na big matter e dey for the society. Many people, na im dey make some persons dey go dey put hand where their hand no reach, sake of wetin people go talk. Some persons don go borrow money to take buy cloth in order for them to show off. But when Regina Daniel, the billionaire wife, come talk say she go like to dey repeat her clothes sake of say she love those clothes, therefore she no need to dey buy buy clothes every day, then who dem be wey no go repeat their clothes? Na there dem talk say who else notice say Regina's nose ring has been on break for a while now, sake of say dem know say Regina dey always put on that nose ring, and una know say e be like trend for our society right now. Dem think all these celebrity no dey repeat clothes. My people, if celebrity decide to dey use all their clothes, their money, their earnings to dey buy clothes, then wetin dem come achieve? Sake of say all these clothes, if you then decide to dey buy clothes every day, that means their house is just to be only clothes. Una see say recently, Bestie CEO come dey sell the ones wey she buy full house sake of say no space for those clothes anymore. Na there, my people, dem still compliment Regina Daniel for the hair wey she carry, the hairstyle wey she carry for those video, say it's very beautiful. Dem talk say it's giving, say this one na blast. Yes, so my beautiful people, na so dem talk am. Dem talk say the hairstyle make sense, no be small. Come join the beautiful attire wey she wear, wey dem talk say she dey repeat. But beautiful people, Regina Daniel talk say she no care o, say she go continue to dey repeat those clothes wey she love to wear. Una know say Regina Daniel is already a beautiful woman. Say no matter wetin she wear, whether she repeat cloth o or she no repeat cloth, she will always look beautiful. That is why many people continue to compliment her, even though she repeat cloth. Yes, so my beautiful people, dem also compliment Ned Nwoko sake of say dem know say he don really try to add to the beauty of Regina Daniel, sake of say dem don talk am say money good, sake of say since Regina Daniel get married to Ned Nwoko, her beauty come add more to the beauty wey she carry before. Beautiful people, hope una enjoy watching this video, and if you do and you never subscribe to this channel before, oh yeah, oh my beautiful people, kindly click on the subscribe button and also like this video, share o, and also tell me your thoughts in the comment section. As Regina Daniel dey wish una happy Easter, me too, I dey wish una happy Easter. Also, guys, e no be crime to repeat cloth. So Regina Daniel looks beautiful on this particular outfit. Make una compliment her instead of to dey tell her say she need to go dey change cloth every day sake of say she na billionaire wife. My beautiful people, all these ones no get time like that o. Na how to dey establish business and invest na im be their own right now, and also impact on those wey dem fit impact on. Thank you guys for watching. I'll catch you in my next video. Bye bye for now.